Arkan کی دھرتی اللہ کی امانت ہے۔ ابو امر جنونی ہے ہمارا راستہ۔ Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ekkán hotá hoité mone hoódde, fura Rohingya koumore. Rohingya koumottún zará niki koumor lidar banaiyé, zará niki boinné, ar Rohingya activist ókkol óiye, ítara Rohingyar babote kissú faida gorí faredde endilla notis ki dahá zanné? Zehón tuáñrare Rohingya activist banaiyé, onora Rohingya fuain, añára Mog loiyóre kiyólla aiccé de fuain? Añárattú himmot táka foribó, baádur ówa foribó, cáhos táka foribó. Ze honó zagar mazé onora raza rajnitir mitingot zaiyóre onora ki koumolla faida hotágan hoó. Matá loiyóre ham gorá foribó. Kiyólla hoódde óile, onora ze honó mitingot zaiba zo, ze honó raza rajnitir mocuwarat zaiba zo, añárar dec Arkan, añárattún hámaka añárar decót añárattú zai fara foribó. E hotágan tuáñra sáf gorí gorí hoó. E zudi onora hoódde óile, onora sorkare onora dura di onora keéngorí zaiba en goródde óile, ze honó dece zudi añárar modot goródde óile, sóiyi añárar decót añára zai faijjum en hoó. Tuáñra endilla hoiba de hotá. Éçe zaiyóre tuáñra Rohingyar faida hotá hoó. Rohingyalla faida hoódde yián. Rohingyalla faida hoódde óile tuáñlla faida hoódde yián. Tuñí buzó. Bukor mazé cáhos raikí hotá hoó. Hámaka añárar dec añáráre loi di fara foribó. Noóile añára loi diyum en hoó. Héen goillé mottor tuáñra keéngorí loiba de fusár goríle, añárar decót añára sorkar banaiyum, añára fous banaiyum, añára nize baze goríyum. Héen goríle tuáñrattú hoi fara foribó. Keéngorí goríba héen goríle tuáñrattú añárar modot gorá foribó. Furafuri modot gorá foribó. Kiyólla ocóhai, tuáñrattú añárar modot gorá foribó. Héndilla ze honó decór mazé dec sára, besára héndilla manúic ki asé ki nái yián tuáñra buzó, tuáñra zani faribá. Héen gorí tuáñrattú hoó foribó. Héen goríle ítara honókkan tuáñrare cíddanto dibo. Ói, añí yiánor babote añára báfiyóre toré goijjúm, ar noóile añára yiánor babote báfiyóre añár decóttu añí fous diyum, añár decóttu añí toré sámala diyum. Héen gorí, héen gorí gorí goró de. Activist, Rohingyar activist éilla gorí goró de. Noóile tuáñra zudi gorí no faro de óile Rohingya activist bad do. Arkanor zab do, fool boni zogói. Rohingyar maincé fool hoó, fooloré ze honó NGO, ze honó sorkare fooloré support beci goré. Arkanor mazé góli fool boni zogói. Étolla ze honó guruf ókkole activist dei no fare de yiánolla. Háta holom loi dec no fa. Ar noóile tuáñrare activist ókkolore hoóidde, ar noóile tuáñrare Bangladecót zedún háta asé, zedún holom asé, edún tuáñrare aní dile, tuáñra hédin, zedin tuáñrare aní di, édin tuáñra dec loi di faribá né Arkan? Édin añárar hók loi di faribá né? Ei activist zará asé, ítara bul no buijjó. Sóiyi decóitta fuain onora, sóiyi Arkani fuain, sóiyi musolmanor fuain, kalma foijjá fuain. Onora nizor hókolla, nizor wotonolla nozor do. Tuáñra ze honó decór mitingot zaile hotá yián hoó, sóiyi añára Arkainna fuain, sóiyi añárar dec añára loiyum. Keéngorí loiba héen goríle tuáñrattú añárar modot gorá foribó, tuáñrattú añárar cúzugita gorá foribó, añára sorkar banaiyum, añára militeri banaiyum, añárar decót añára góliyum de héen gorí, hámaka héen gorí hotá hoó tuáñra. Tuáñrattú yián honó hotá nái. Baricá aiccé tarfal do, gorom aiccé héen goró, ínolla tuáñrattú activist gorá no foribó. Ó Rohingya activist báiyain ókkol, tuáñrattú Rohingyar babote, háiddo ogerar babote tuáñrattú hotá hoó no foré. Cúdu nizor decólla hotá hoó. Rohingya activist zará asé, ítara ze honó gurufore beci fool mone goró. Tuáñra éilla dec betor nainga dibas táa foribó. Tuáñra nainga dibas bono, nainga dibas bono. Himmot loiyóre, cáhos loi nainga dibas bono. Activist ólore hoóidde. Ar zudi tuáñra ín gorí no faror, tuáñrattú honó Rohingyar activist bana no foribó. Lami, awamor fúañti zab do, Arkanor uzu nozor do. Militeri sorkar añárare bana diya foribó, tuáñrattú añárare bana di, honókkan siddánto gorí, añárar decót añárare gola diya foribó. Eén hoilé tuáñra abas tuló, ar honó abas nái. Ítara fusár gorí gorí tuáñra keéngorí loi zai faribá? Héen gorí tuáñra juab diba de, tuáñra armi diba, tuáñra doulot diba, tuáñra mal diba, tuáñra añárar sorkar bana diba, añára goríyum boi, honó osubida nái. Eén hoilé tuáñra hoi faribá. Tuáñra e hotá sual no goillé, tuáñrare dec bidecor raza rajniti ókkole hon hotá gele tuáñrare modot goittó, hon hotá gele tuáñrare modot goittó. Báfiyóre soilló. Hái háiyore Rohingyar activist boniyóre fettó dhoóñr gorí gura uçédde fuaindór zibonoré nosto goríbolla no saiyó. Honó dorkar nái. Añára nosto boinní boinní, tuáñra nosto boinní boinnó, activist ókkol nosto, elóm táki bad. Í elóm táki amam, Rohingya activist uggúa zará asé, zedún Rohingya elómdar ókkol asé, elóm táki amam ítara. Honó kessú decóitta boni no faro, zodi decóitta boni faitta buli hoi faittán de elóm táki ham gorí faijjó. Zodi gurattú uçédde fuainnún, tuáñra boni no faro, no faro, tuáñra honó decór nisiriti boni no faro, no faro, tuáñra 10 kelas aiyó de BA fas óile ki óibo? Tuáñra honó decóitta boni faijjó? Honó decóitta boni no faro. Tuáñra yó zodi zero, tuáñra Añára tuáñra borbad gilé ki? Uredde fuain borbad nodi, hítara zibonoré borbad nodi, hítara zibon cúndor gorí soli fare fán, hítara dase cúndor gorí solafira gorí fare fán, elóm fori tará dase kamiyab boni fare fán, mistor, dhaktor, héndilla sorkari nanan dhoilla jinis ókkol tará boni fare fán, tará zibon mumkin sola, suzi kita bála fán. Fuain dúru sai, nizor decót goli, ar honó ufai nai. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Añár hotá tó zodi biyadobi hoó dóile onora beggúnottú añí maf sai.